monyet. Bisa tidak kalau berhenti itu bilang-bilang dulu, bro? Suka banget berhenti mendadak gitu. Itu membahayakan orang lain loh, bro. Tunggu dulu, bro. Apa hubungannya dengan orang lain sih? Yang melakukan itu semua kan saya sendiri. Terus apa hubungannya dengan orang lain, bro? Loh, kamu lupa ya, bro. Kita tadi jatuh karena siapa? Ya karena kamu nabrak saya kan, bro? Iya, betul. Tapi kamu tahu tidak kenapa saya jadi nabrak kamu, bro? Ya itu karena kamu tidak punya mata kan, bro? Loh, kok gitu sih? Ya iyalah. Kalau kamu jalannya pakai mata, ya mana mungkin kamu nabrak saya. Makanya kalau jalan itu jangan sambil merem, bro. Untung cuman ketabrak saya. Kalau tadi ketabrak pesawat gimana kamu, bro? Lah, dasar monyet ini setan. Siapa yang jalan sambil merem, bro? Kan kamu tadi, bro, yang berhentinya mendadak. Kok jadi nyalahin saya sih? Lah, kamu tahu dari mana kalau saya berhenti mendadak? Ya jelas tahu dong, bro. Kan kamu tadi itu jalan di depan saya, bro. Ya jelas saya lihat lah kamu berhentinya mendadak. Kalau begitu sudah jelas kamu yang salah dong, bro. Loh, kok gitu sih? Ya iya dong, bro. Sudah tahu saya berhenti, kenapa masih kamu tabrak? Seharusnya kamu ngerem dong, bro. Apa jangan-jangan kamu sengaja ya nabrak saya? Loh, bener-bener monyet nih setan. Kan kamu berhentinya mendadak, bro. Jadi mana sempat saya ngerem. Lah, tipis bener itu alasan. Pokoknya apapun itu alasanmu, semuanya tetap salahmu, bro. Gini nih resikonya kalau temenan sama monyet. Benar-benar tidak punya otak. Ngomong-ngomong, kenapa tadi berhenti mendadak sih, bro? Memangnya ada apaan sih? Oh iya, saya sampai lupa. Tadi saya mendengar ada suara yang aneh, bro. Saya rasa suaranya berasal dari bawah sini dah. Suara apaan sih? Kok saya tidak dengar? Masa sih tidak dengar? Mungkin kamu kurang dekat kali, bro. Sama sekali tidak kedengaran apa-apa, bro. Mungkin masih kurang dekat kali, bro. Ya tidak kedengaran apa-apa, bro. Apa mending saya bacok aja ya nih monyet?